بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, марханна, суьйренна лерина долу хьадисаш дуьйцуш вай мажлис дӀайолор ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха вай закат дуьйцуш дарх, закатан хьокъехь, цунах хьакхалуш долу сагӀанах лаьцна, боршах лаьцна, тӀаккха вай ши мажлис дӀаяьхьира. Тахана вай, иншааллахӀ, иза дӀадерзош, и сагӀан дакъа, закатан дакъа дӀадерзош, цхьа мажлис йийр ю вай, цул тӀаьхьа вай кхечу дакъан тӀе дехьадевр ду вай, иншааллахӀ. Вай жайни чохь, вай Мухьаррар аьлла жайни чуьра доьшуш ду вай хьадисаш, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, къамел ду вай доьшуш дерг, цуьнан маьӀна доккхуш, цунах лаьцна хьахдеш доцу. ТӀаккха 605-гӀа долу хьадис ду шуна ас тахана доьшуш, кху тӀера дӀадоьдуш ду шуна вай. ТӀаккха кхузахь Делан Элчано Абу ХӀурайрага дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله», элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ВорхӀ саг ву шуна, хоийла шуна, диц ма лойла шуна, дӀаязйойла аша, ворхӀ саг ву шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала къематдийнахь шен ӀиндагӀ кӀела гӀоттор волуш. И доцург цхьа а ӀиндагӀ хир долуш дац шуна. Кхузахь кхечу хьадисашкахь билгал ма дала, Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду хӀара. Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду. То есть цхьа а хӀума хир дац ӀиндагӀ кӀел вала, малхах дӀалачкъа цхьа а меттиг хир яц цу дийнахь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и меттиг ӀиндагӀ, цхьа ӀиндагӀ хир ду, иза Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду. ТӀаккха оцу кӀелахьа дӀахьулор болуш нах бу боху. Малха, масала, хьан тӀебалийна хир бу, вайн ма хаара, и шен йовхонца цхьаьна хьан тӀебалийна хир бу, тӀаккха йисте дуьнен тӀе гӀуьрттина хьан тӀебалийна хир бу иза. ТӀаккха цо мел вагор ву, и мел бовха хир бу хаьа-кх вайна, Делан Элчан кхечу хьадисашкахь ма-дарра, цхьаболу нах шайн хьацарехьа голлал хьацар бахана хир бу боху цхьаберш. Цхьаберш гӀо дуьккъал хьацар бахана хир бу боху. Цхьаберш вортан тӀе кхаччалц хьацар бахана хир бу боху. Цхьаберш оцу хьацар дукха долуш, цо дӀахьулбина хир бу боху. ТӀаккха и цо хӀун гойту, дукха йовха хилар гойту цо цу дийнахь. ЧӀогӀа йовха хилар. Тахана вайна гина-кх 50 градус йовха хилча мел хуьлу вайна. Малх тӀебеана бац шуна, ша болччохь бу шуна догӀу 1000 километр, 1100 километрашкахь. Ткъа цундела оцу дийнахь цу ӀиндагӀе чӀогӀа мах хир бу боху ду иза. Цу дийнахь ӀиндагӀе чӀогӀа мах хир бу. Тахана а ду, масалан, ӀиндагӀ мах болуш. Тахана малхе латта ца лаьа цхьанне ур-атталла, масалан, хьо хьажа дан вахча, оцу малхехь цхьа дина латтар чӀогӀа ницкъ хуьлу, масалан, боху вай. Цхьа дина хьо малхехь леттича, йовха йолчу меттехь. Ткъа ойла е, тахана къематдийнахь цхьа а хӀума а доцуш, оха дуьнен тӀехь цхьа а хӀума доцуш, мел долу шаре дӀадехкина а долуш, малх хьан тӀебалийна, цӀаро воццуш ву-кх хьо доцца дийцича. Оцу дийнахь ӀиндагӀ карадо хьуна. И ӀиндагӀ ахь йина йолу Ӏамалш ду. Ахь йина йолу Ӏамалша хьуна оцу дийнахь ӀиндагӀ лур долуш ду. Ткъа и ӀиндагӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ ду. Царна юкъера ворхӀ саг ву шуна боху Делан Элчано, окху хьадисехь хьахийна ворхӀ саг ву, кхин а бу уьш. Уьш боцурш кхин а бу уьш, амма окху хьадисехь хьахийна ворхӀ саг ву. Иза имамун Ӏадил ву аьлла Элчано. Имамун Ӏадил, нийсо лелош волу паччахь ву аьлла цо. Имамун Ӏадил, нийсо лелош верг, иза Делан хьукам латтадеш, нехан хьакъ дӀалуш, нахана зулам ца деш волуш волу паччахь ву-кх иза. ТӀаккха вайн ма хаара, имам ма, бусулбанийн имам ма, иза Делан дин дӀахӀоттош ву. Демократи хӀоттош вац бусулбанийн паччахь. Я демократи хӀоттош бусулбанийн паччахь вац, я хуьлийла а дац. Цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсо лелош волу паччахь ву аьлла. Бусулбанийн паччахь ву кхузахь вуьйцург. ТӀаккха бусулбанийн паччахь воцург вайн ма хаара, декъала хуьлуш вац. ТӀаккха Делан Ӏарш кӀелахь илла-билла хуьлийла дац. Масалан, кериста а волуш, иза даже справедливо нийсо лелош валехь а. ТӀаккха нахана зулам деш вац иза, нах бойуш вац иза. Нехан хьакъ дӀалуш ву иза. Иза цу юкъе вогӀуш ву. И цунна хӀунда хьахдина ду аша тидам бича, паччахь волуша нийсо лело атта доцун дера ду иза. Цунна хала Ӏибадат ду иза. Цунна гергахь, масалан, вайн гергахь, хӀумма доцуш волу саган гергахь атта ду и дийца. А тахана хьоьгахь паччахьалла хилча, хьоьгахь ахча а хилча, хьоьгахь даьхни а хилча, хьоьгахь латта хилча, хьоьгахь хьан куьг кӀелахь нах хилча, оцу меттехь цунна Делах кхера везаш хьал ду цигахь. Делах кхераш волу саг бен чекхволуш воцуш хьал ду иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна ву иза. وشاب نشأ في عبادة الله. ШолгӀа верг иштта жима саг ву. Жима саг ву Делан Элчано, Делах кхерар тӀехь, Далла Ӏибадат тӀехь хьалакхиъна волу жима саг ву. Масала, хуьлу-кх тахана 15-ра ваьлла саг эр ду-кх вай. 15-ра ваьлла, тептар хьаделла дала, хилла ваьлла иза. ШахӀват ду цуьнан, тӀаккха жима саг хуьлийла иза, я жима йоӀ хуьлийла иза, башхалла яц, молодой саг ву-кх иза. ТӀаккха къонах, жима, иза Ӏибадат тӀехь хьалакхуьуш ву-кх иза. Наркотикаш тӀехь хьалакхуьуш вац иза, я зудаш тӀехь уьдуш лелаш вац иза. Ӏибадат тӀехь ву-кх иза, жима саг. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла къематдийнахь. Яра а хӀунда ду, тидам белаш, яра а хӀунда ду? Иза жима саг шахӀват долу зама ю иза. ХӀинца, масалан, 20 шо кхаьчча, 20 шаре ваьллачул тӀаьхьа, 30 шо кхаччалца, иза шахӀват хуьлу зама ю иза. ТӀаккха Делах кхера везаш зама ю иза. Бакъволу Делах кхоьруш волу саг, оцу меттехь Делах кхерар дӀатасавелла волу, жима волчу дуьйна дӀа Делах кхерар дӀатасавелла волу саг, и цу тӀехь дӀавоьдуш ву, хӀунда аьлча жима волчу хенахь Делах кхерарехь воккха хилча илла-билла хила везаш ву иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хала долчу хенахь, яра цунна хала Ӏибадат ду шуна. Цунна а хала Ӏибадат ду яра. Жимачу сагана хала ду иза. ТӀаккха иштта имаман ма-хиллара и хала нийсо лела. Цундела иза Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла. ورجل قلبه معلق بالمساجد. Иштта кхоалгӀа верг ву хьуна Делан Элчано хьахийна, маьждигаш дуй, маьждигашха дог дӀахьаьрчина волу саг ву иза. Маьждигах дог дӀалетта волу саг ву иза. Маьждиг доцуш ца мегаш волу саг ву иза. Маьждигехь бен ламаз ца далаш волу саг ву иза. Иза Делан Ӏарш кӀелахь хир волуш ву шуна. И маьждиг дезар дуй, ийман хилар билгало ю иза. И маьждигехь бен ламаз ца далар, и маьждигехь бен шен хан ца яккхалар, и маьждиге воьдуш са мукъадалар дуй, иза ийманан билгало ю иза. Иза ийманан билгало ю иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла иза. Иштта виълогӀа верг ву хьуна رجلان تحابا في الله، اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Иштта яра ши саг ву хьуна боху вовшах везавелла, то есть виълогӀа верг ву-кх яра. Ши саг ву хьуна вовшах везавелла аша Делан дуьхьа. Вовшах везавелла аша اجتمعا عليه. Цунна дуьхьа, иза везар тӀехь вовшах кхета аша, иза везар тӀехь дӀаса а волу аша. ТӀаккха, масалан, вовшаха везаш ву аша, вовшах кхетачу хенахь везаш ву аша Делан дуьхьа. ДӀасавала веза-кх цу шинне, масалан, джихаде ваха веза, сафаре ваха веза, хьаж дан ваха веза. ДӀасаволчу хенахь генахь валахь вовшах везаш ву-кх аша, доцца дийцича. Йистехь валахь, генахь валахь цу шинне безам хийцалуш бац. ХӀунда бац? И Делан дуьхьа хилла дела. Маслахьат дуьхьа хилла бац иза. Я дуьне дуьхьа хилла бац иза. Я гергарлонна тӀехула хилла бац иза. Нанас денонна аьлла хилла бац иза. Иза Делан дуьхьа бусалба волуш ву аьлла. Бусалба волуш ву аьлла, цунна дукха везар ду иза. Иза الحب في الله والبغض في الله бохуш долу хӀума дуй, и ду яра. Делан дуьхьа везар, Делан дуьхьа ца везар. Вала вал бара олу цунах, и ду яра. Любовь и непричастность гӀазкхийн маттахь аьлча. Иза ду яра Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, и нах буй, Делан Ӏарш кӀелахь хир бу аьлла. Делан дуьхьа вовшах безаш хилларш бусалба нах. أشداء على الكفار رحماء بينهم хилларш буй, уьш бу Дала Къуръан чохь хьахбинарш бу ерш. Кериста чога а волуш, бусалбачу нахаца цхьаьна кӀеда-мерза а волуш. Вегу иза ву, ерш сийлахьчу АллахӀ Дала шен Ӏарш кӀелахь хир бу аьлла. Иза виълогӀа верг вара. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. И пхиълогӀа верг ву хьуна зудчо кхайкхина верг. Зудчо кхайкхина верг ву хьуна яра боху, хьан вола шена аьлла. ذات منصب йолуш йолу, таро йолуш, дикачу нехан а йолуш, хаза а йолуш йолу зудчо питане кхайкхича, шеца зина де аьлла, цо приворожить иза вича, я цо яза а йина, шена тӀеверзо хьаьжча, цо хӀун олу: «إني أخاف الله», олу цо. Со Делах кхоьруш ву, дӀаяллахь суна, олий. ДӀатотту цо иза. До Юсуф ма вара, Ӏалайхиссалам. Иштта доккху цо, ша зина кхайкхича, ша шеца юьстах вала кхайкхича, цо иштта жоп ло. Иза Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла. Цигахь а муха ду хӀинца? Дукхачу хьолахь боьрша саго лохуш ма хуьлу зуда. Муххале а таро йолуш, даьхни долуш, хаза а йолуш, дика а йолуш, йолуш йолу зуда хьуна атта ма яций, масалан. ТӀаккха цхьа бахьана хилла-кх цунна, масалан, дегӀан лаам хьалабаьлла хилла цунна, я хьо хаза велла цунна, масалан, я хьан лелар хаза делла цунна, башхалла а яц иза. Эцу меттехь иза зуда тӀекхочуш хилуш ма дай, иштта меттигашкахь. Массо а хенахь дац иза. Дукхачу хьолахь боьрша саг ву зуда галйоккхуш верг, зуда тӀекхойкхуш верг. ТӀаккха кхузахь муххале Ӏункарне ду-кх. Ткъа и доллушехь иза юхакхетта-кх и зуда. По идее, то есть юхакхетта-кх и саг. По идее, муха хила дезаш дара хӀинца, иштта долу хӀума Предложение, от которого невозможно отказаться, олу-кх гӀазкхаша. И ду-кх иза, масалан. Амма акхо ша Делах кхерар хьала а даьккхина, оцу меттехь юхатоьхна цо и зуда. Иза Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла цо. Цул тӀаьхьа: «ورجل تصدق بصدقة أخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه». Ялло верг ву хьуна сагӀа лучу хенахь, ша сагӀа лучу хенахь, нахана цӀера хаза ма ца лелош, нахана гур дацара техь бохуш ца лелош, цо лучу хенахь муха лора, цо حتى لا تعلم, аьтту куьйго сагӀа лучу хенахь, аьрру куьйга наам ца гура цунна боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун бохург ду, ша лучу хенахь къайлах лора бохург ду иза. Ша лучу хенахь къайлах, оццул чӀогӀа къайладаьккхина, шен дегӀанна цхьайолу меженаш хаа ца луш. И луш долу сагӀа, масалан. Иза Делан Элчано и чӀагӀдеш аьлла ду иза. ТӀаккха зудчунна ца хаьа, вешан ца хаьа, йишан ца хаьа, дена а ца хаьа, цхьанний ца хаьа, ахь делли сагӀа. И ву кхузахь вуьйцуш верг. Ша лучу хенахь къайлах луш верг ву хӀара. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Ӏарш кӀелахь ву аьлла. ХӀара кхузахь дуьйцуш дерг закат дац шуна, кхузахь дуьйцуш дерг сагӀа ду шуна. Закат муххале а гуш луш сагӀа ду. Иза гуш хила деза, ваджиб ду иза хьуна, ахь делча хьуна, хьо чӀогӀа кӀант волуш дац иза. Фарз ду иза, Дала тӀедиллина ду, ахь ца делча эхь долуш ду иза. Ца делча хьоьца тӀом бан безаш, хьоьгара нуьцкъара хьадаккха дезаш ду иза. Закат кху юкъе догӀуш дац. Кхузахь дуьйцуш дерг сагӀа ду. Ахь совнах луш долу сагӀа ду, и ду кхузахь дуьйцуш дерг. Иза ялло верг ву. ВорхӀалгӀа верг Делан Ӏарш кӀелахь хир волуш волу сага, иза ورجل ذكر خاليا ففاضت عيناه. رجل ذكر الله خاليا. И ша висинчу хенахь, юьстагӀваьлла буьйсанна ша вехаш волу, ша висинчу хенахьа, Делах кхера, Делах кхера аьлла бӀаьргах хи даьлла ву хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делах кхера аьлла бӀаьргах хи даьлла. ХӀара мунафикъ вац, хуьлийла а дац хӀара мунафикъ. Мунафикъ ша висинчу хенахь цкъа а цкъа воьлхур вац. Я цунна цкъа а цкъа бӀаьргах хи а дер дац. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара муъмин хилар билгало ю иза. Муъмин хилар билгало, Делах тешаш хилар билгало ю иза, Делах кхераш хилар билгало ю иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, иза Делан Ӏарш кӀелахь хир ву аьлла къематдийнахьа, цхьа а ӀиндагӀ доцучу дийнахьа, Дала декъал бина хила болу нах бу ерш. Дала оцу махьшар майданехьа нахах хьа а къастабина, ӀиндагӀ кӀела а бахийтина, нахана дӀагойтина нах бу ерш. Ерш масал эца дезаш болу нах бу шуна. Я наха шуна ма-гарри, тахана а аьттонехь бу, кхана кхин а чӀогӀа аьттонехь хир бу бохург ду иза. Тахана, масалан, къематдийнахь, махьшар дийнахьа адам собар деш, хьисапе собар деш, я къематде тӀедаллалц, я йист яллалца, къематде аьлча, нахана барт-хаттам хиллалц нах лаьтташ йолу зама ю иза, хьалагӀоттийначу хенахь. Оцу дийнахьа АллахӀ Дала харжа а бина, царна сийлахьчу АллахӀ Дала къинхетам бийр болуш де ду иза. Язид ибн Абил Хьабибс дийцина хьадис ду, Ӏукъбат ибн Ӏамирс элира аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, قال: كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس. ХӀора сага шен сагӀан ӀиндагӀ кӀелахь хир ма ву шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, حتى يفصل بين الناس. Махьшар наха, махьшарехь наха дӀасабовллалц боху. Церан гӀуллакх дӀа а даьлла, дӀасабовллалц. أو قال: حتى يحكم بين الناس. Нахана юкъахь хьукм даллалц элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀара хьадис имам Ахьмада далийна хьадис ду, бух болуш. ТӀаккха кхузахь кхо гойтуш дерг хӀун ду? Кхузахь кхо гойтуш дерг хӀун ду? ХӀинца вай хьалха дийцина, хьан сага сагӀа ма дарий цу юкъахь хьахийна, шен къайлахь делла долу сагӀа аьлла. Кхузахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къайлахь делларг доцург а къематдийнахьа цунна ӀиндагӀ, оцу сагӀан шен ӀиндагӀ хир ду боху. Оцу сагӀанах бахьана даьлла шен ӀиндагӀ хир ду боху цунна. Иза окху Ӏарш ӀиндагӀа хила йиш йолуш ду кхузахь дуьйцуш дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Язида боху, и Абул Хайр бохуш волу хьадис хьадалийнарг вуй, لا يخطئ يوما, то есть салафах ву хӀара, لا يخطئ يوما حتى لا يتصدق فيه بشيء ولو كعكة أو بصلة. Окху хьадисаца Ӏамал еш цо боху, хӀинца кхара гой шуна. Хьадис хаза ма хезнехь тӀехбовлла дӀабоьлхуш ца хилла ерш. Хьадис хаза ма хезнехь цара оцу хьадисца Ӏамал еш хилла. Ткъа Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ой, оцу Абул Хайро боху, шен цхьа ди тӀех ма ца долуьйтура ша боху, хӀара хьадис хезначул тӀаьхьа. Дийнахь сагӀа деллий бен, луш ерг кампет бен яцахь, торт кусок бен яцахь, хох бен бацахь а боху цо. Хох бен бацахь а, сагӀа ца луш цхьа ди ма ца дохуьйтура ша боху. Иза имам Хьакимса, имам Ахьмадса далийна хьадис ду. ТӀаккха цунна цунах гойтуш дерг хӀун ду хӀинца? Тахана: «لا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дика долуш долу хӀума дац, Ӏибадат долуш долу хӀума цкъа а кӀезиг ма хеталахь аьлла. КӀезиг хета мегар дац аьлла. Ӏибадат цкъа а кӀезиг хета мегар долуш дац. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, тахана вай, муха оцу, «اتقوا النار ولو بشق تمرة», аьлла Элчано. Жоьжахатин цӀарах шаьш кӀелхьардохийла аша, финик елла, финик дакъа делла аьлла. Финик дакъа тхан хӀумма а яц шуна. Туьма а дац иза. ГӀазкхийн соьмаш санна, пхи сом дац иза. Финикан дакъа дуй. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀезиг а ца хеташ, сагӀа луш хила аьлла-кх вайга. Дийнахь мелла а делла сагӀа лалар ду, иза Делан Элчан суннатера ду. Делан Элчан суннатера а ду, тӀаккха вай динера а ду, хӀора дийнахь цхьана хӀуманца хьайн лулахо лакхара верг, лахьара верг, дехьара, сехьара верг, иза хьайга аьтто болчу агӀора сагӀа далар дуй, масалан, кӀезиг а ца хеташ. Иза вай суннат ду.